Hüt lerne mr d'Frücht. Lueg, das isch en Öpfel. Öpfel. Wow, e Banane. Schön gäl. Und das? E Birre. Birre. Schön grün. Lueg, e Trube. Trube. Die isch schön lila. Oh, es Erdbeeri. Erdbeeri. Das isch e Orange. Orange. Und lueg emal da. Blaubeeri. Blaubeeri. Bisch du dra? Chumm, mir üebe zämme. Was isch das? En Öpfel. Öpfel. Und das? E Banane. Banane. Was gsehsch du da? Birre. Birre. Das sind Trube. Trube. Da hammer es. Blaubeeri. Blaubeeri. Mini Lieblingsfrucht es Erdbeeri. Erdbeeri. Und zum Schluss e Orange. Orange. Das isch scho gsi für hüt, mini Fründe. Folg mir für mehr und lan es Herz da. Tschüss!